Kedamtang Jangmi niphai 15 arni kangsam porphai 3 apor along Kat Timung arong asar anparta KRAA chunbang Phumen Singnar Deopani constituency aro amei Rongagora atum ahin pen rong asar Birendra Singnar pen Kat Timung arong amekar Mohen Singnar aphan rong asar kebat aputhak pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni ahut KRAA achunbang kaningje pon ateng ke neli angkang arlo neliphan thangnat kepachini avepin pensi rong asar kebat abangke aron damde, athema rong asar abangke neli dokok aphi neli mekar aphan rong asar nangkebat abangke chokche pusi pherangke amei along ningje pon. Aron kalipin pen abangphutin aphan rong asar pipon thap pipon phru pulote lake chokche lapen bangso arong asar kebat abangke nelitum tebok terai arong asar ahin pen sitame chedondun thekthe pusi pherangke amei along Hampur Langso arong asar Horen Engleng pen tame ningje ponthu. Jangmipo tarik 15 arni Jopra Langso Udam Singnar arong Birendra Singnar alangli neli rong Kat Timung arong mekar aphan neli rong mane neli mekar aphansi akusa aron re pen sar nangkebat. Laso aputhak lasi neli klardak pen pherangke angno than pachiniji pusi neli nanglitum aphan hanglo. Lasi alamthe ke lapu-anlo, mane alangli abangke neli sar barim along pen thang kechedondun angthek avepin pen Karbi aron ajutang karkan pik pen alangli neli rong neli rup nangkipri. Lasi dak neli rong neli mekar aphansi puthot alangli abangke sar nangkebat. Lasi laso aputhak nelitum Deopani constituency arlo kedo Thepai Ker area ahin pen ta nelitum laso abangke chedon thekthe. Pherangke amei kangni ahut Japra Langso Rengdo Singnar arong asar Mohen Singnar, Hensek arong asar Thengkur Sing Ingti, Bordei Lekthe arong asar Bapuram Lekthe, Ram Rongphar arong asar Sarsing Rongphar, Hampur Langso arong asar Horen Engleng atum chetongdunsi pini labangso pherangke amei kepha along chetongdun. Japra Langso Hensek arong asar lo. Lasi pini ladak sar kebat pu aputhak alam lahei nelitum sar ahin pen, neli ahin pen neli chedondunde athema aron re pensi alangliphan kebak. Lasi lason athak jongsi pu rong amekar aphan pu chebak thapret pulote mo kaprek kaprek arong atum ta don pharo isi an bak do, lason kedo ta do, don sari kuri ta lason ta kedo do. Lasi pu amekar abang hupon thap, hupon phru, kebat nangthap, kebat nangphru pu abang neli ke chedondunde, ako nelitum Deopani constituency arong asar atum do-an ta nelitum chedondun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.